standa yfir æfingar á verkinu Sértu velkomni heim hérna um borð í Húna. Um hvað fjallar þetta verk? Þetta eru, við fórum svolítið á stúfuna að skoða strandmenningu og í samstarfi við húnamenn og sjómenn aðra og fræðinga sjóinn og svona lífið á sjónum forðum. Fundum við alls konar sögur og svona vísbendingar svona hvernig þetta var þá og eins í gegnum svona gömul sjómannalög sem allir kannast við. Það segja einhvernig miklu meiri sögur heldur en við spáum oft í. Þannig að þetta er svona klukkutíma skemmtisikling með svona sögum sjóinn og afdrif fólks á sjónum í leiðinni. Og verkið er þó ekki flutt á þessu hefðbundna sviði, er þó bara hlaupið hérna um allt skip og sungið og dansað? Já, bara báturinn er sviði, hvort sem að það er upp á dekki eða niður í lest eða hvað, bara hérna, í rauninni fullkomin svið fyrir sýningu sjóinn. Og það er einnig að mörg fjölhæf ungmenni sem að taka þátt, hvar fannstu þau í verkið? Þetta eru krakkar hérna frá úrvalsliður leiklistaskóla Ella og þau bara sóttu og þessi tíu stykki fengu að taka þátt. Og útlitið á persónunni, það er dálítið svona skringilegt, eru sum með marbletti, hvað í gangi? Sjómannslífið bara töff sko og það bara, maður lendir því að vera gefin eitt út morgan vænu minn og hérna sum er svona frekar óhefnir. Eins og hann hérna sem við þekkjum, hann Sigluferðageiri, hann bara, já, frekar svona óheppinn maður og erfitt með að finna fiskinn og lendir oft í slagsmálum eins og gengur. Og hvaða persónur aðrar koma fyrir? Við erum með Hrísemörtu sem er rosalega fræg fyrir að gera bestu frönsku lauksúpu sem hún getur. Nú, já, það Sigluferðageiri og svo erum við með Hafmeyju sem birtist og veldur svolítið usla. Ástfangið par. Þetta er svona góð blanda af drama og hérna. Gaman. Og hver styður svo við bakið á ykkur í þessa verkefni? Það er menningarað Eyþing sem að gaf okkur styrk húnamönnum og leikfélagi okkur er. Og sýningin verður frumsýnd núna á morgun. Miðvikudag, bara héðan frá Torfu Nefs bryggju, klukkan 8 og þetta panta miða á miðasala@leikfélag.is og svo bara hægt að mæta við bryggju líka, en það er alltaf að fyllast, þannig að gera að næla sér í miða.